Boşkonduk! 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 Азыр ага Текебаевди эме митинг болуп атат, ошол Текебаевди боштондук деп азыр элдер. Бул жерде азыр ачтал маалымат берет, өтүп кетейин мен. Атамекен фракциясы, Өнүгүн фракциясы, Кыргызстан фракциясы. Мой это да. Мен жарым саат мурун спикер Тынбай Акуров Тукмурек менен сүйлөштүм. Ал макул болду. Эртең түштөн кезексиз сайлоо кезексиз бир нерсе карабыз. Эртең жогорку кеңеште тийиштүү чечимдер кабыл алынабыз. Бүгүнкү адам, бүгүнкү кадам. Бул элдин күчүн келтирген. Мындай ачык болсун. Бир жуманын ичинде Атамекен партиясынын 3 депутаты, мен шайлаган депутаты, 2 негиз, 2 мыйзамдык негизи жок. Кармап кеткендиги. Салянованы сүйдү, 5 саат кармаштым. Кутмаматовду 10 саат кармаштым. Текебаевдин кармаганына 15 саат болуп кетти. Азыр чыгара турган сүрө жок. Бул Кыргызстанда депрессиянын башталышы. Бирде сүйлөсөк, бир болбосо, эртең баарын ортоктайт. Биз бул дүйнөгө Кыргыз текесине эркин сүйлөйлү, эркин демалалы, эркин саясат жүргөзгөлү, эркин жеки чыгаралы, эркин ат чаап ойнойлу, кулак тарталы, эркин элибизди эркиндик өнүгө элдетебиз. Биз эч убакта бийликке кул болбойбуз. Биз бул бийликке коркпойбуз. Атамекен фракциясы мөөнөтсүз митинг жарыялайт. 20 киши күнүмдүр күндүр штабта иштейт. Текебаевди бошотпой кетпейбизэгөмдөн азыр кебинден чыгышты, базар коргондон чыгышты, таластан чыгышты, нарындан чыгышты. Саат 3-4 кебинден келип калышат. Кечке чейин нарындан келишет. Түнү менен базар коргондон таластан келишет. Биз Баткендин туугандарга, Жалал абаддын туугандарга, Ош туугандарына, Өтүк туугандарга, Таластык туугандарга, Чүйлүк туугандарга, Жалал абаддын туугандарга, Бишкектиктерге баарын айтабыз. Тек Текебаев эмес, тек көрсө көрсө. Акыйкатында көрсө Бакиев кетпепти. Экинчи Бакиев. Бакиевдин жери кимде? Атамбаев. Сен токуз бала эмне көндү? Атамбаев үчүн. Ай, азыр эмне болду? Коррупция ордунда калды. Аягына чейин жеңбесек, эртең бирден атакат. Биз Атамекен фракциясы 14 депутат. Аягына чейин турган кара.
Ой, елге қыжырына тибегіне. Барың амасы алмайсыңдар. Е, арада тұрыңыз. Қач, е, араласпай. Сүйлеп айла қолы. Атаман кімді босатпайынша. Бұл жолды тосаңыз. Сіздер текебайдың жолын тосасыңдар. Сіздер қайықсам жолын тосасыңдар. Сіздер мамлекеттің жолын тосасыңдар. Ақылғандар! Қоштандық текебайдың. Барын қамап қой алмайсыңдар. Батар шақыр, ұлан бірден, батар сүйдеп тұр бұлар. Тимур, Тимур, сен сүйдеп ашыңдар. Гилбаймыз! Кишмек. 10 минут тұрғанда яққа шығып шығып тұрамыз. Ақтүле. 5 метр. Солдат кел қойып алған. Неменелерді қырып келді. Асыл номер тұр. Аламаз, аламаз. Александр Гусевті. Алар бардың саяси тұтқында. Тұры! Бұл біріншіден, екіншіден. Аларды не үшін қамады? Текебаевқа, Салянова, Шықмаматовқа не үшін қамап жатты? Анткені алар шындықты айтып жатады. Текебаевті қана неден кейін қамақты? Кипрға барып келгеннен кейін Атамбаевтың мызамсыз мүлкі бар екенін, сақтықтағы материалдар бар екенін айтып жария қылғаннан кейін аны мына кисураққа шақырып қойды. Бұл нең бәлді? Отырдыңдар, жылқы репрессия деді. Бұл жерде Текебаевқа ғана емес, сөз еркіндігіне, демократияға, біздің осы еркін мемлекетте басталғанға қорқыныш тудырып жатыр. Осы үшін тағы бір жолы жауап кетті. Бұл жерде мөнөтті митинг болады. Бұл жерде Текебаевқа ғана емес, барлық саяси құлдықтарға қарсы үт жақтаушыларды жоғалтау жана аяғына дейін тұрау. Тұпқа тұрау! Баштандық! Бұл билік келгенден бастап, 2010 жылы келгенден бастап. Екі сөз, жаңы мұсы мен саяси қимылдың Мәулен Асқарбеков. Көрсе сенікі шын екен. Елдің бар мына. Я, кіші көп. Құрматты бүгінгі жиынның қатысушылары. Мен Мәулен Асқарбеков жаңы мол қимылдың өкілі. Жаңы мол қимылы. Шынып алады. Жаштар. Бұл жаста Текебаев үшін келген жоқпыз. Біз бүгін ішкендері жоқ. Ақиқаттық мызамдық үшін келдік бұл жаққа. Молодец. Барбыз. Бірінші бүгін Қырғызстанның бұлын бұрышынан Алматы ұғып өздері ұшыл жерге ақиқаттық үшін мызамдық үшін келгендер тұрады. Біз 2005 жылдағы, 2010 жылдағы бір ұш адамдар билікке келе алып өзім білемдік менен мызамды одоно сөйлегенге жол бербейбиз. Бардыгына мыйзам бирдей иштеш керек. Батукаевди ушул бийлик түрмөдөн бир күндө чыгарып
Bir günde pasport verip atayı samolyotka salıp çatkanda bu bilik, bu milisya kuş örgüleri kaydalı. Kayda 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 hakikatlık kayda. Kırgız'ın deputatı başın kesken gelegin tevelegin mıyzamdalı uğrunu aeroportuna çeyin yetkili par samolyotka salıp görmen öyle. Ura, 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 anı elin var öyle. Bütün gece teröristi, banditti karma atkanda yazılıp militalarda bağırdığın cina parı tunu ortalığında karmayız. Sana mıyızam? Mıyızam çekinde buna birinci uyudu. Gökyem bunun ağzında. Kağıt verip kuşulca kaçan kırıp. Sıra kaza bulmayız beni. Biz. Biz Bolgan'da oşan mıyızam da ulusaydı ondan. Biz de. Biz de mıyızamsızlık yolcudur. Hadi yap bunu. Hey. Kaldırmayın. Hiçtik olmuyor. Bir gün. Sasın okudu yavrumuyla durup. Kişeriyle cevap durup. Sasın okudu ne cevap atasın? Açık oğla. Gel gel bulacak. Kurbattu. Cinli kaç üç var. Gel gel arka su alalım. Boş oldu boş oldu. Arka arka su alalım. Arka. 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 Katışıcı var gel gel arka barışta görüntü duran duran da ol. Bu yerge süreyi duran da turdu kalanlar bari arka katıl da olsun. Gel gel bu yerge gel neçi. Gel gel. Gel çoğuldu boşaltı bu yerge turu olan bari ol. Görünmeye kalmadın. Gel gel bu yerge bak bu yerge. Katışıcı var bu yerge gel gel neçi. Bu yerge. Bu yerge turu olan çi. Çoğuldu boşaltı. Artık otu aldım ben, adıstan ne mi oldu? Görün beni kalma otu aldım da, gel gel. Kaç suç var, gel gel bulacak ha. Kurbattu milisya öpüşleri, bu gece naçelikler, milisya naçelikler. Sizlerden sıramış, biz öz hukuku uçtu, onların kalbini tutatacağız lan. Biz bizim tek...